quelque part, on m'a volé un peu mon enfance de là-bas. Donc, ça veut dire qu'une partie de moi est restée là-bas. Moi, j'ai un prénom vietnamien. En CP, j'ai demandé à ma mère de me teindre les cheveux en noir parce que je voyais, par exemple, les cousines à ma mère qui avaient des beaux cheveux noirs et des yeux bridés, qui étaient très jolies. Et moi, j'étais blonde. Je me sentais en décalage par rapport à ça. Je savais dès mon prénom qu'il y avait ces origines-là, mais en même temps, je ne correspondais pas. Souvent, quand je pense à mes ancêtres, etc., je suis un peu triste de voir que, entre guillemets, j'ai perdu leur culture. Et du coup, j'avais envie justement de renouer avec ça.